Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi rơma tŏ tui amăng hrơi Khua Jua Adai trŭn rai. Ƀing ta hmư̆ hră hiăp tui ơi Markô črăn 11, glông 11 truh 26. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Tơlơi Klă Pơmơ̆ Brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Markô. Yêsu Khua mŭt amăng Yêrusalem hăng amăng sang adoh. Laih Ñu lăng dŭm mơta dŭm dar, truh tlam yơh. Ñu tơbiă nao pơ Bethani hrŏm hăng ƀing 12. Hrơi tơdơi gơñu tơbiă mơ̆ng Bethani, Yêsu Khua rơpa tian mơ̆ng ataih. Ƀuh ha phŭn hra hmâo hla. Yêsu Khua lăng lăng huĭ dah ƀuh hơget hơget thâo ƀơi anŭn. Samơ̆ nao jĕ Yêsu Khua ƀu ƀuh hơget hơget ôh, leng kơ hla đôč, yua kơ ƀu djơ̆ bơyan buh hra ôh. Yêsu Khua pơhiăp laĭ kơ phŭn hra: Ƀu hmâo hlơi ƀơ̆ng buh ŏng tah truh pơ hlŏng lar. Hăng ƀing čuăt tui hmư̆ laih. Gơñu nao pơ Yêrusalem, laih mŭt amăng sang adoh. Yêsu Khua pơphun pơđuaĭ ƀing pô sĭ hăng ƀing blơi amăng sang adoh, pơkŭp hnal adoh ƀing pơplih prăk hăng grê ƀing sĭ kơƀul. Ñu ƀu brơi hlơi ôh pơdŭ gơnam găn sang adoh. Laih anŭn Ñu pơtô hăng laĭ kơ gơñu: Ƀu hmâo čih ôh hă: Sang Kâo amra pơanăn sang iâu laĭ kơ ană djŏp čar? Samơ̆ ƀing gih ngă kơ gơ̆ jing sang amăng rơung ƀing dŏp kơp. Ƀing khua adoh hăng ƀing nai hmư̆ anŭn, gơñu mĭn hiư̆m čơrŏng sai či pơdjai Yêsu Khua. Gơñu huĭ kơ gơñu, yua kơ abih ană plơi pla lăng hlĭng kơ dŭm tơlơi Yêsu Khua pơtô. Tơtlam tơbiă mơ̆ng anŭn, mơguah lơ̆m găn nao, gơñu ƀuh phŭn hra krô laih truh pơ akha. Pêtrô hơdơr glaĭ Yêsu Khua laĭ: Rabbi, lăng phŭn hra ih hơtŏm gơ̆ krô laih. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Đaŏ gưt bĕ kơ Khua Yang Adai. Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, hlơi pô laĭ kơ čư̆ anai: Yŏng đĭ bĕ hăng kơdâo bĕ amăng ia rơsĭ, hăng ƀu kŏng kơ ôh amăng lăm, gơ̆ tui gưt biă kơ dŭm tơlơi ñu laĭ amra jing. Tơlơi anŭn amra jing biă. Yua kơ anŭn Kâo laĭ kơ gih, djŏp tơlơi gih rơkâo lơ̆m iâu laĭ, gih tui gưt bĕ, gih amra tŭ laih. Hăng gih amra hmâo. Lơ̆m gih dĭng dŏng iâu laĭ, gih pap brơi bĕ tơdah hmâo tơlơi hăng hlơi, kiăng kơ Ama gih dŏ ƀơi adai pap brơi mơ̆n kơ gih dŭm tơlơi soh gih. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, sĭt mơ̆ng mông anai hrơi anai, hrơi rơma ta hmư̆ mơ̆ng črăn hiăp tui ơi Markô. Kiăng kơ ƀing ta thâo ngă tui dŭm tơlơi Yêsu Khua pơtă brơi, Yêsu Khua pơtă, kiăng kơ ƀing ta thâo abih pran jua ta thâo đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Yua dah mơ̆ng Khua Yang Adai yơh, pô hrih, pô pơjing rơngit spit lŏn djŏp ta răm nŏng tơlơi hơdip ta. Anŭn yơh Yêsu Khua Ñu pơƀuh amăng bruă hling hlang, amăng djŏp ta bruă Ñu ngă, Ñu kiăng kơ ană ƀôn lan, ƀing ană đaŏ kiăng kơ ƀuh tui gru Yêsu Khua Ñu pơƀuh laih, pơhmô brơi laih kơ ƀing ta. Tơm phŭn kyâo, phŭn kyâo mơtah jing krô. Anŭn Yêsu Khua Ñu laĭ, tơdah ƀing gih đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, gih laĭ bĕ kơ čư̆ anai, ƀôdah phŭn kyâo anŭn, kơdâo bĕ amăng ia rơsĭ, tơdah ta hmâo pran jua kơjăp hăng đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Anai yơh jing djŏp ta tơlơi ta, ta kwưh ta rơkâo jing biă yơh. Jing hmâo yua dah ta pran jua ta, ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Tui anŭn mơ̆n hrup mơ̆ng tal Yêsu Khua tih. Hmâo mơ̆n amăng tơlơi anai. Ơi Pêtrô anai ñu ƀuh Yêsu Khua ñu rơbat amăng ia. Lơ̆m pran jua ñu hơđong, lơ̆m pran jua ñu dŏ kơjăp. Anai ñu laĭ, ơ Khua, kâo rơbat nao pơ ih hă? Anai Yêsu Khua ñu laĭ, rai bĕ. Lơ̆m ñu rơbat rơma năm jăk, samơ̆ ñu lăng kơ kơdrưh, kơ gơnam, yang sat ñu blung kơ Pêtrô. Jing Pêtrô ñu lăng đĭ ƀuh tơlơi hling hlang, tơlơi huĭ, tơlơi rơhơt anŭn Pêtrô ñu kơdrăm amăng ia. Samơ̆ ñu tañ hơplăk laĭ: Ơ Khua, ơ Yêsu Khua, ih djru kơ đa. Anŭn Yêsu Khua ñu mă. Anŭn yơh, tơmơ̆ng ta tơ anai hrup mơ̆n Yêsu Khua ñu hmâo pơtă laih kơ ƀing ta. Tơdah ƀing gih đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, Djŏp mơta tơlơi gih rơkâo amăng anai ƀu soh, amăng anai mơ̆. Anai yơh tŏ tă anai, hrơi anai ƀing ta hmư̆ amăng črăn hiăp anai. Jing ƀing ta wơ̆t kơ kâo pô mơ̆n, kiăng kơ Khua Yang Adai gum djru brơi mơ̆n amăng tơlơi hơdip ta, kiăng kơ hmâo pran jua đaŏ gưt. Anŭn tơdah ta hmâo tơlơi soh, hăng tơlơi ƀơ̆ mơak, tơlơi tơnap tơnong, tơlơi pơdjơ̆ pơsao tơ ayŏng tơ amai ta, ta leo kơ ta sơnă sơnum, leo ta nao skă, ta pơhiam, ta nao pơhiam, ta nao, ta thâo pap ñai, anŭn kơ Khua Yang Adai ñu thâo pap. Tŭp mơ̆ng anai ñu laĭ lĕ, amăng hră hiăp ñu laĭ. Lơ̆m gih rơkâo, gih pap brơi bĕ, tơdah ha hmâo tơlơi soh hăng hlơi, kiăng kơ Ama gih ƀơi adai ñu thâo pap mơ̆n kơ gih. Anai yơh ƀing ta, ƀing ta tŏ tui, ƀing ta hmư̆ tui, amăng črăn hiăp anai, hăng ƀing ta ngă tui mơ̆n. Djŏp mơta tơlơi Khua Yang Adai Yêsu Khua ñu pơtô pơtăn laih kơ ƀing ta kiăng kơ hmâo pran jua thâo đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu djai, tơlơi pŏng ñu ƀơi kơyâo bơrkal djai, wơ̆t tơlơi soh sat ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta ƀu đaŏ gưt ôh kơ tơlơi anŭn. Anŭn yơh ta kâo rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua, mơ̆ng Mẹ Maria, gum djru laĭ pơmĭn kơ ƀing ta, wơ̆t kơ kâo pô, abih bang kơ ƀing ană khul ta kiăng kơ ngă tui amăng tơlơi anai. Bơni.